Udah nya mansau. Eh, tunga ke depan eh. Depan. Pulau. Dah kena tinggang. Keren, keren, keren ke dulu. Tu ke ngulih ke buah jelai. Au nya buah rutan bisi tagi muda buah rutan. Kita meda buah rutan dia. Okay, aku uh, kena kait duri rutan tu nyo. Ini duri rutan. Okey, pusai makulatnya nah. Oh. Kulat, kita nemu si kulat. Okey, tu buah rutan. Tu ke dikumbai orang. Okey, buah lada tu buah rutan yang kita nemu tagi mata. Okey. Ha, tu kumbai orang buah rutan. Lagi mit kena pakai buah rutan tu. Ha, buah rutan. Duri memagang. Parutan tu terempa au. Ha. Muda tau terempa. Sebelah babas parutan tu si tau dempa tu nya. Ngidup ke nyawa meh lepi. Meh lepi kita ba babas ngidup kediri parutan tu terempa. Ti lapan tak mai utai dempa semua ti belah babas tesat. Ti mai duku aja okey. Ngai kita nak nemu pia. Hmm. Kami anak Iban sigi nak perai ngapa dia kampung. Hmm. Dia ba babas. Ha, lembut parutan. Eh? Hmm. Mesti makai parutan ke, nak tengok kita ke. Makai parutan kita dempak. Okey, saya ngira kula tepi ya. Kena kula tepi di tok kini. Ngira tuai kula tepi tu. Kula tepi tu ba batang. Nah, tu kembar kula tepi. Ba batang uh, batang getah tu. Ba batang bukai nda tau ambil kula tepi, okey. Batang getah tau ngai kemabuk makai kulat. Benung ngiga kula tepi. Kula tepi tu. Nyin dia lagi bisi tu. Ya, ya. Tu kulat kepik. Ha. Belum burak apa lemak ni. Nama kayaknya cirit. Ayak si cirit aja. Penyelu adilah sama aja mah. Nama makai apa lah kelas bagi mit ayo amat dah. Oh. Bulu-bulu. Tidak bersaing tahu baik. Okey. Pindah ke tuai. Dah lulu ah. Jadi kulat tau amat dah besar. Tahu dah kulat tau. Amat dah besar namanya. Datuk dempak kulat tau. Nyelur. Nyelur dilah. Nyelur dilah makai kulat tau. Au. Namai. Amat meh iban kai terdempak dah kulat semayuh tu ditu nya. Okey dah. Ya. Midun luang. Lagi dulu. Ah, dun luang kena ngelempis. Long down, long down. Ada di sabung betul. Cukup, dia kemayuh.